ख़वातीनो हज़रात, कैबिन की रोशनी हिफाजती इक़दामात के तहत कम की जा रही है। अगर आपको रोशनी की ज़रूरत है तो सीट के ऊपर पैनल में रोशनी का बल्ब मौजूद है। शुक्रिया। Ladies and gentlemen, we will be lowering the intensity of the cabin lights for takeoff. If you, however, wish to read, you will find a reading light switch in the panel above your head. Thank you.